Ntawm no ces tuaj nrog lawv sau nplej na, tuaj nrog lawv sau liaj ntawm no. Hnub no ces tuaj mus nrog lawv sau nplej na. Peb sau nplej tim roob li os. Cua liaj zoo no xwb sau puas tau noj lawm. Los caum caum saib peb sau nplej mus seb thaum xaus zoo cas na, ib ntsis peb tseem ntaus thiab. Yog tias ib ntsis kuv khoom no kuv tseem los thaij thaum peb ntaus rau nej saib na yom. Saib mus saib zoo cas na, caum caum kuv thiab os. Sau na, tsam no peb sau twb yuav tag os, tshuav ob peb zes zoo li no. Los saib peb sau, ib pliag peb mus ntaus no kuv mam, kuv khoom no kuv mam thaij rau peb saib ne yom. Los pab caum caum saib peb sau nplej thiab os. Sau ob peb leeg lom zem kawg na, yog tiam sis peb cov liaj no tsis zoo li na yom. Nws tsawg tsawg li no tso qhov tes qhov tes no xwb na. Los caum caum peb os. Los caum los saib peb sau nplej na. Koj ua yam hais cov, koj puas hais cov lawv tuaj hlais ob zaug tiam yog. Los caum saib peb sau nplej na. Peb ob peb leeg ces sau los lom zem kawg na yom. Tam no twb tag thiab os, tiam sis nws tseem tshuav li ob zes los peb zes nram qab no thiab na yom. Los saib saib peb sau nplej ua ke os ib tsoom phooj ywg. Tam no ces peb sau tag los na yom. Peb sau tag los ces los so zom zaws zoo li no. Peb los so li no ib me pliag ces peb yuav ntaus na. Sau nplej tag los noj ncuav zom zaws. Peb sau tau ib pawg ntau ntau no. Neb ib tug mus, neb tsis mus hais los tso tau. Tsis hais lus li. Peb ko yog lawv mus xauj mas yeej tso hav zoov xwb, peb qhov tsis tso pem na. Kuv muam npau qhov muag tas, es mais puag mas. Es ib yam puag qhov tiag tiag no muab txawj zaum hauv ces mais puag mas. Los saib peb ntaus nplej na, tsam peb sau tag ces peb so txaus ces peb yuav ntaus. Peb ntaus lub maiv zoo li no xwb os. Ntaus lub maiv zoo li no tag, ib txhia muab ib txhia ntaus no yom. Tej zaum thaum peb los ntaus ces kuv tsis khoom los thaij rau nej saib vim tsis muaj neeg muab na. Tau tag ntxoov luaj ntxoov tsis qheb li na. Me ntsis saib thaij tau li cas rau nej saib na yom, pab caum caum kuv thiab os. Kuv caum caum saib peb ntaus nplej na, saib lom zem li cas na. Ntaus nplej li no ob peb leeg mas ntaus lom zem kawg no. Puas muaj ntsis mus nrad, dim quav nyab mas yuav dim nrad. Daim koj puag kiag nram hav tseem tshuav daim tom no ne. Peb tus me tub Doo a, nej pom peb tus Doo nyob hauv, nyob hauv no, ua yus tsis pom lawm a. Rov qab mus nyob tod pom, rov qab mus nyob tod pom. Ne pom, Doo nyob hauv a, ne Doo nyob hauv, Doo nyob hauv a. Yus tsis pom ib lus, pom aiv niam lus, pom aiv niam lus, pom aiv niam lus mus ub ub lus. Ne pom Doo lus, pom Doo lus. Thaum peb los ntaus ces kuv tsis khoom thaij rau nej saib na. Tseem tam no peb twb ntaus yuav tag tshuav me ntsis ces kuv los thaij me ntsis no rau nej saib xwb, txhob xav li cas na. Pab caum caum kuv thiab.